Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang cukup istimewa hari ini, karena ia adalah kelas terakhir untuk sesi ini. Dan istimewa yang kedua, kita akan belajar pagi ini pada sesi yang pertama 3 pelajaran sekaligus, yaitu 3 pelajaran terakhir buku ini, semua tentang puasa. Ustaz kira jemaah setuju? Karena 3 topik terakhir buku ini tentang puasa belaka. Sebab bila kita bahas nanti bulan Rajab tentang puasa, tak kena bulan Rabiul Awal, betul tak? Lebih baik kita rangkum sekali hari ini 3 topik terakhir. Pelajaran 88, Ramadan bulan penuh berkah. 89, puasa Ramadan membentuk pribadi takwa. Dan pelajaran terakhir 90, etikaf 10 Ramadan terakhir. Boleh kita rangkum saja pagi ini, sebab kita sudah ada pun maklumat awal, cuma nak remind sahaja. Boleh? Okey. Sila lihat muka surat 283, sehingga bila sampai nanti pelajaran 87, kita anggap itu pelajaran terakhirlah, untuk kita pindah ke buku yang keempat pula. Betul tak? Kita ada buku 4, sekarang dah ada buku 5 lagi malah. Buku 6 pun Ustaz sedang tulis. Ya kak? Kita belajar nanti, sambung pelajaran. Tidak, kita sambung saja. Kan pelajaran sehari ini sepatutnya berapa? Patutnya hari ini pelajaran berapa? 69 hari ini. 69, 70, 71 itu nanti kita sambunglah 1 Ogos. Setuju? Sebab 3 pelajaran terakhir ni kita akan belajar bukan sempena Ramadan. Rasanya kurang tepatlah. Bukan bermakna begitu berakhirnya ini kita tidak belajar buku ini, bukan. 1 Ogos kita akan masuk nanti. Itu tentu saja Al-Asma'ul Husna dan tafsir. Betul tak? 1 Ogos, 8 Ogos bawa buku ini juga, tapi pelajaran 69. Boleh faham insyaAllah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, seperti biasa Ustaz ingin baca, kita tolong ikuti hadis nomor 1 saja, kemudian Ustaz jelaskan secara bebas, kemudian pindah ke pelajaran berikutnya, kemudian pindah ke pelajaran berikutnya. Mudah-mudahan dalam masa lebih kurang 1 jam ini Ustaz ingin bahas ketiga-tiga topik ini secara ringkas. Tolong ikuti. Pertama, Ramadan bulan penuh berkah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu
anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lamma hadara Ramadan qad ja'akum syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi syayatin fihi lailatun khairum min alfi syahrin man hurima khairaha faqad hurim. Ustaz langsung saja kepada terjemahan dari Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa jika tiba bulan Ramadan maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya telah datang kepada kamu bulan berkah. Allah telah mewajibkan kamu berpuasa. Dibuka di dalamnya semua pintu syurga dan ditutup di dalamnya semua pintu neraka jahim. Diikat di dalamnya semua syaitan. Di dalamnya terdapat satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Dan siapa yang tidak mendapat kebaikannya, maka sungguh dia orang yang celaka. Hadis riwayat Ahmad, An-Nasai dan Al-Baihaqi. Hadis berikutnya maknanya dari Abu Hurairah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat yang 5, Jumaat ke Jumaat berikutnya dan Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa yang terdapat di antaranya jika dijauhi dosa besar. Hadirin dan hadirat, pembahasan dalam topik ini menjurus kepada mengapa Ramadan dipanggil bulan berkat. Nah, Ustaz kira kita tak payah baca buku ini. Ustaz jelaskan saja boleh? Tolong ikuti. Al-barakah lughatan minal birkah. Perkataan al-barakah iaitu keberkatan menurut bahasa diambil dari perkataan al-birkah, dan al-birkah maknanya kolam, tasik, danau. Sebab bila seseorang mendapat keberkatan dalam hidup, dia seolah-olah mendapat ciri-ciri yang ada pada kolam. Dan ciri-ciri utama dalam kolam ada 2. Tolong ikuti. Kasura ma'uhu, banyak airnya. Dan yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila mendapat keberkatan dalam hidupnya, dia maknanya layak mendapat ganjaran pahala yang banyak. Umpamanya kita tunaikan wakaf bulan Ramadan dengan tunaikan wakaf sebelum Ramadan, beza tak? Mana yang lebih banyak? Bila kita tunaikan dalam bulan Ramadan, itu maksudnya. Dan keberkatan itu tetap tidak dikurangi oleh Allah. Malah ada setengah ulama yang berpendapat, andai kata kita jadi insan muflis di akhirat nanti. Faham makna muflis di akhirat? Ganjaran pahala kita akan diagih-agihkan kepada orang yang kita pernah zalimi, yang kita tidak minta maaf, tetapi tidak terhadap pahala puasa. Tidak dikurangi dengan makna itu. Dia tetap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selanjutnya Ustaz ingin jelaskan, selain mengandung makna berkat, membawa makna banyak pahala yang layak kita terima, kita mengaji Quran pada bulan Ramadan tak sama dengan pahala mengaji Quran di luar Ramadan. Bukan hanya sedekah, kita salat wajib tidak sama dengan salat wajib biasa di luar Ramadan. Itu maknanya banyak. Dan yang kedua, unsur apa tadi? Tetap, tidak dikurangi.
Selanjutnya, bila kita bercakap masalah keberkatan, dalam ilmu akidah, keberkatan sepenuhnya, seluruhnya milik siapa? Milik Allah. Dalilnya kita baca pada awal tahiyat. Tolong ikuti. At-tahiyyatul mubarakatu, as-salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan at-tahiyyat, segala keberkatan al-mubarakat, segala kesejahteraan as-salawat, segala kebaikan at-tayyibat lillah. Apa makna lillah? Milik Allah, kepunyaan Allah. Li maknanya milik. Hadhihin nazarah li, kacamata ini mine. Li itu mine, milikku. Jadi lillah maknanya apa? Alhamdulillah, segala puji-pujian milik Allah. Kita selalu artikan bagi Allah. Oleh sebab itu, karena al-mubarakat, segala bentuk keberkatan lillah, milik siapa? Milik Allah. Dia bukan milik orang alim, dia bukan milik wali, dia bukan milik siapa-siapa. Semua keberkatan milik siapa? Namun Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha pemurah telah turunkan keberkatan ke atas permukaan bumi. Oleh sebab itu, kita yang ingin mendapatkan keberkatan mesti pandai mencari di mana dia diturunkan, di bumi bahagian mana, di malam apa, di bulan apa, pada insan mana, pada kitab apa. Kita perlu mencari keberkatan. Bukan dengan datang sendiri, dia perlu dicari. Umpamanya jenis ibadat yang paling banyak layak mendapat keberkatan, termasuk tak selawat pada Nabi? Termasuk tak? Tolong ikuti sabda Nabi. Nah, sebelum itu Ustaz ingin sebut, karena penurunan keberkatan dari langit ke bumi ini menyangkut perkara gaib, dia tidak nyata. Kita perlu tak kepada dalil di mana keberkatan itu diturunkan? Perlu tak? Dalil itu mestilah dalil dari mana? Sama ada kalamullah atau kalam Rasul. Betul tak? Apa sebab? Karena penurunan keberkatan ke permukaan bumi adalah perkara gaib, dan yang tahu perkara gaib hanya siapa? Allah. Atau kalaupun insan, siapa dia? Rasulullah. Mengapa Rasulullah juga tahu beberapa perkara gaib? Karena baginda terima wahyu. Itu sebabnya kan gaib ada dua, gaib hakiki dan gaib idafi. Oleh sebab itu, mengetahui perkara gaib itu secara pasti dan meyakinkan mesti ada dalam Al-Quran dalilnya atau hadis Nabi. Ustaz sebut dulu hadis Nabi. Tolong ikuti hadis sahih. Man salla alayya marratan sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, niscaya Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Nah, gandakanlah. Bila 10 jadi 100 kali pula salawat dari Allah. Bila 100 pula 1000 kali salawat dari Allah. Apa makna salawat Allah pada kita? Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup. Betul tak? Ingin mendapat keberkatan dari Allah, iaitu salawat dari Allah, banyak-banyaklah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan yang penuh berkat, bulan apa? Nabi tadi baru sebut, qad ja'akum syahrun mubarak. Telah datang kepada kamu bulan yang penuh berkat. Apa makna bulan yang penuh berkat? Merujuk bulan apa? Bulan Ramadan. Hadis Nabi. Kitab yang paling banyak Allah turunkan keberkatan, kitab apa? Yang bila kita baca, walau tak faham, kita layak dapat pahala. Ustaz buat contoh.
Tolong ikuti ayat 3 surat Ad-Dukhan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam yang penuh berkat. Oh, Quran diturunkan di malam yang penuh berkat. Malam apa itu? Dari mana kita tahu itu malam Lailatul Qadar? Karena ayat itu ditafsirkan oleh ayat 1 surat Al-Qadar. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami turunkan Quran di malam Lailatul Qadar. Ayat 3 Ad-Dukhan, kami turunkan Quran di malam yang penuh berkat. Dengan adanya ayat ini, kami turunkan Quran di malam Lailatul Qadar, maknanya malam yang penuh berkat itu merujuk malam apa? Betul tak bila kita beribadat bertepatan pada malam itu lebih baik daripada kita mendapat amalan 1000 bulan? Betul tak? Ada tak unsur banyaknya? Yes. Itu sebabnya kata para ulama, Lailatul Qadar adalah penghulu semua malam. Penghulu semua malam dalam setahun, tidak ada yang boleh lawan malam Lailatul Qadar. Insan yang paling banyak Allah curahkan keberkatan di dalam individu itu, siapa dia? Yang jika kita ikut, pasti kita akan selamat dunia akhirat dan tidak akan sesat. Insan apa namanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan insan lain. Tapi Ustaz terfikir pagi tadi ketika dengar berita atau celoteh DJ Radio 24, dengar juga untuk maklumat. Tanda tangan yang termahal di dunia, tanda tangan siapa? William? No, Shakespeare. Sampai 25 juta Amerika harganya. Yang kedua, Abraham Lincoln. Karena dia menandatangani tentang emansipasi kaum wanita, tuntutan persamaan hak lelaki dan wanita. Begitu mahal. Yang ketiga tahu tak? John Lennon. The Beatles kah? Iya kah? Ya. Nah, jangan kira Ustaz tak tahu. Ustaz tahu. Kita kena tahu. Apa pengajarannya? Begitu manusia menyanjung hebatnya manusia ini dari sudut keduniaan sahaja. Betul tak? Padahal kata Allah, insan yang paling istimewa adalah siapa? Nabi Muhammad, insan berkat. Betul tak bila kita ikut ajarannya kita akan selamat dunia akhirat? Hanya iman saja yang boleh bercakap begitu. Orang tak ada iman tak. Dunia ke dunia. Okey, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila bercakap tentang keberkatan, Al-Quranul Karim, kitab yang penuh berkat. Sebab itu Allah sebutkan Quran adalah kitabun mubarak. Bahagian bumi yang paling banyak keberkatan di bahagian mana? Sesuai dengan sabda Nabi, bahagian bumi yang paling diberkati oleh Allah atau paling banyak, paling baik permukaan bumi adalah masjid. Masjid. Dan permukaan bumi yang paling buruk adalah pasar-pasar. Walaupun namanya mall, walaupun namanya supermarket, tetap tempat yang paling buruk. Sebab tipu, menipu, bohong, membohong semua berlaku di situ. Beza tak dengan masjid? Apalagi bila kita lihat 3 masjid utama. Betul tak? Sekali salat dalam Masjidil Haram Mekah sama dengan 100,000 kali salat di masjid yang lain? Mana ada? Sekali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 1000 kali salat. Sekali salat dalam Masjidil Aqsa
Berapa kali salat? 500. Yang sahihnya itu 250. Sebab 500 itu masih dipertikaikan oleh para ulama. Ada yang mengatakan hadisnya dhaif, tapi yang confirm itu 250. Ala kulli hal, walau bagaimana, ada tak gandanya yang sangat banyak menunjukkan kawasan itu kawasan yang paling banyak? Allah turunkan apa tadi? Keberkatan. Ustaz kira bila kita bercakap tentang Ramadan, bulan yang penuh berkat, kita kena bercakap dari berapa sudut tadi. Dari sudut pertama, banyaknya ganjaran yang layak kita terima. Yang kedua, ganjaran itu pula tetap. Mengapa al-barakah kepada al-birkah kolam? Sebab bila air terkumpul itu sedikit, barangkali bukan kolam namanya, barangkali namanya lopa atau namanya kolah, H belakangnya. Bila air itu berkumpul banyak dan tetap tidak mengalir, sebab bila mengalir kan barangkali namanya sungai, betul tak? Yang namanya kolam, dia ada dua unsur. Unsur apa tadi yang pertama? Banyak. Yang kedua, apalagi bila kita detailkan ucapan singkat Nabi tadi, di dalam bulan tersebut Allah wajibkan kamu berpuasa. Pada bulan tersebut semua pintu syurga dibuka. Pada bulan tersebut semua pintu neraka jahim ditutup. Pada bulan tersebut semua syaitan diikat dan dibelenggu. Pada bulan tersebut ada satu malam yang nilainya lebih baik dari kamu beramal 1000 bulan. Cuma bahayanya apa? Apa kata Nabi? Memberi ancaman keras setelah pidato singkat itu. Siapa yang tidak mendapat kelebihan dalam bulan tersebut, sungguh dia insan yang paling celaka. Barangkali dia memasuki Ramadan macam dia masuki bulan-bulan lain. Salatnya tetap tidak, tutup auratnya tidak, puasa tidak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun pintu syurga semua dibuka pada bulan itu, pintu neraka ditutup, syaitan dibelenggu. Dia majoriti ulama hadis mengartikan itu makna kiasan. Maknanya bila kita di bulan Ramadan beramal sebagaimana yang digalakkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan jauhi maksiat, memang sangat layak kita masuk syurga. Apalagi puasa di siangnya, tarawih, witir malamnya, sahur, jangan sampai tidak sahur. Sampai Nabi menyebut, tolong ikuti, al-faslu baina siyamina wa siyamu ahlul kitab aklatus sahur. Pembeza antara puasa kita dengan puasa ahli kitab, Yahudi dan Nasrani adalah makan sahur. Dan makan sahur tak semestinya banyak. Boleh tak dengan hanya minum? Nabi bersabda, tasaharu walau bijur'atin mimma. Bersahurlah walaupun dengan seteguk air, walaupun dengan sebiji apple, walaupun dengan segelas susu. Boleh tak? Boleh. Apalagi sahur itu dihubungkan dengan keberkatan. Tolong ikuti, tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Makan sahurlah kamu, sebab dalam makan sahur itu ada berkah. Di mana Ustaz kelebihannya makan sahur? Tolong ikuti sabda Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Betul tak? Bila tak makan sahur, kita luput dari salawat Allah dan salawat malaikat. Jadi salawat daripada Allah ini bukan melalui salawat pada Nabi sahaja. Termasuk tak salawat daripada Allah ini bila kita makan sahur? Yes. Apa makna salawat Allah tadi? Allah cucuri berkat dan rahmat.
Dan apa pula makna selawat para malaikat kepada orang yang makan sahur? Para malaikat di langit memohon kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosa orang yang makan sahur. Itu makna selawat malaikat. Betul tak? Dengan tidak makan sahur akhirnya luput ganjaran itu. Itu maksudnya. Okey, Ustaz kira tak boleh berlama-lama. Kita ada 2 topik lagi. Kita berpindah kepada topik berikutnya, puasa Ramadan membentuk peribadi takwa. Nah, tolong ikuti firman Allah yang menyebut perkara ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Tafsiran ayat, beberapa kesimpulan yang dapat diambil dari ayat di atas. Di sini Ustaz letak ada 3 pengajaran. Pertama, puasa hanya diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman. Itu sebabnya ayat itu diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu, bukan ya ayyuhalladzina kafaru, bukan ya ayyuhan nas untuk seluruh manusia. Tidak. Ini memberi isyarat bahawa hanya orang yang beriman saja yang mampu berpuasa. Bila ditanya, Ustaz, apa kaitannya puasa dengan orang beriman? Hadirin dan hadirat, betul tak puasa adalah ibadat? Betul tak? Minta maaf, semua kita tahu, cuma tidak menegaskan saja. Semua ibadat barulah diterima mesti ada niat. Betul tak? Macam mana orang kafir tidak pasang niat? Dia saja tak percaya Tuhan yang wajib kita beribadat padanya. Tolong ikuti sabda Nabi, innamal a'malu bin niyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Orang kafir macam mana tak niat? Kan niat puasa, sengaja aku puasa esok hari karena Allah Ta'ala. Mak orang kafir mana boleh? Yang kedua, hanya orang beriman saja yang boleh berpuasa. Orang beriman takut Tuhan. Orang beriman percaya apa saja gerak-geriknya Allah melihat. Orang beriman juga sangat yakin kiri kanannya ada malaikat pencatat. Oleh sebab itu orang yang beriman, walaupun di dalam rumah itu dia seorang diri, semua pintu tingkap ditutup, dia buka peti ais, dia akan nampak minuman yang menyegarkan, kek, buah-buahan. Betul tak orang beriman tetap tidak akan makan benda-benda itu? Betul tak? Karena apanya yang menghalang dia makan dan minum? Imannya. Orang kafir tak. Itu sebabnya ayat itu diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Yang kedua pengajaran yang dapat diambil dari ayat itu, syariat puasa telah wujud sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW. Sebab ayat itu berbunyi, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Sebab hadirin dan hadirat, tolong jawab, puasa termasuk akidah atau syariat? Akidah atau syariat? Syariat.
salat, haji, zakat, umrah, semua itu syariat. Kalau ibu-ibu dan bapa sekalian masih ingat pelajaran kita, ya, belasan tahun yang lalu. Kita sudah 16 tahun di sini nih. Ya Kak? 11 tahun ke? Kita belajar di 16 tahun. Oh. Yalah, ada yang konsisten, ada yang istiqamah, ada yang celap-celup. Ada student baru. 16 tahun ini setiap hari Senin kita. Yang meninggal pun ramai. Allahu Akbar. Kalau kita belajar di universiti, dah dapat PhD ya. Triple PhD ya, University KGPA namanya. Okey. Buku pertama Ustaz, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Betul tak pembahasan pertama-tama? Semua agama yang diturunkan dari langit namanya Islam. Betul tak? Islam bukan hanya agama Nabi Muhammad. Nah. Itu sebabnya wajjahtu wajhiya yang terakhir la syarikalahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin, dalam Al-Quran wa ana awwalul muslimin, itu kata-kata Nabi Ibrahim. Aku adalah orang-orang awal beragama Islam. Agama Islam yang turun dari langit dua saja asasnya, akidah dan syariat. Semua rasul membawa akidah syariat. Hanya saja bezanya akidah dengan syariat, akidah adalah satu, tak berubah. Yaitu sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Betul tak semua rasul membawa akidah yang sama? Tapi syariat, cara beramal. Cara beramal antara satu rasul dengan rasul berikutnya sama atau beza? Beza caranya, walaupun namanya sama. Contohnya salat. Betul tak di zaman Nabi Musa salat 50 waktu? Termasuk tak puasa? Syariat puasa betul tak sudah ada sejak zaman dahulu lagi? Sehingga kata para ulama fiqh, di zaman Nabi Nuh puasanya 3 hari saja. Barangkali kalau bulan tersebut, hari pertama, yang di tengah dan terakhir. Jangan pula umat Nabi Muhammad ikut cara itu. Bermula 30 hari ini zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Muhammad dikekalkan 30 hari. Itu pun ada beza tak puasa Musa dengan puasa Nabi Muhammad? Puasa antara lain tidak makan sahur. Itu sebabnya yang suka tidak makan sahur puasa Yahudi. Kecuali tertidur. Walaupun hukumnya sunat, tapi besar tak ganjarannya? Yes. Karena di dalam bersahur itu ada tak barakah? Tadi kita dah cakap barakah. Hadirin dan hadirat, oleh sebab itu kata ulama tafsir, jangan sampai takut berpuasa, sebab adanya isyarat diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat-umat sebelummu, bermakna puasa memang di dalam kesanggupan dan kemampuan insan. Tak ada insan yang mati karena puasa. Dia memberi isyarat bahawa kamu, hai umat Muhammad, juga boleh berpuasa. Umat-umat terdahulu saja boleh, kamu lagilah boleh. Apalagi Malaysia punya slogan, Malaysia boleh. Jangan dalam hal ini tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, cuma kita tak nafikan. Ada orang-orang yang mendapat pengecualian boleh tidak berpuasa. Betul tak? Sebab sambungan ayat ini, ayat 183 ni sambungannya, tolong ikuti. Ayyamam ma'dudat
Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatum min ayyamin ukhar. Puasa yang diwajibkan itu hanya beberapa hari. Sahabat ditanya, apa maksud beberapa hari itu ya Rasulullah? Nabi goyangkan 3 kali tangannya dengan membuka jari jemarinya. Kalau 3 kali maknanya berapa hari? Wa ahyanan, sometimes Nabi gerakkan 3 kali. Pertama, kedua dan kali ketiga Nabi lipat ibu jari. Maknanya kadang-kadang 30, kadang-kadang 29. Malah dalam hadis Nabi disebut 10 kali Nabi dapat puasa selama hidupnya. Sebab puasa diwajibkan di Mekah atau Madinah. Tahun 10 Nabi wafat, Nabi dapat puasa kalau tidak 9, 10 kali. Tahu tak dari bilangan 10 ini, 2 kali saja yang genap 30. 8 kali, 8 tahun itu 29 belaka. Oleh sebab itu adalah tidak tepat istilah orang tua-tua kita. Allah, tahun ini nampaknya, istilah kalau di Riau sana, periuknya compes. Tahu? Istilah kita ini tak cukup. Tak ada istilah tak cukup itu. Sebab bila dipaksakan juga satu Syawal tidak puasa, tidak genap 30 kan haram hukumnya. Jangan kata tak cukup. Sebab Nabi sebut kadang-kadang 30, ahyanan, sometime 29. Malah dari 10 kali, betul tak yang banyak itu 29 hari? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang ketiga, iaitu tujuan puasa ialah agar dapat membentuk pribadi yang bertakwa. Nah, ini janji Allah. Sebagaimana janji Allah untuk ibadah salat. Bila salat mesti kita jadi insan yang tak suka buat perbuatan keji dan maksiat, mungkar. Tolong ikuti ayat 45 Al-Ankabut. Wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikanlah ibadah salat, karena sesungguhnya ibadah salat menghalang kamu dari perbuat keji dan mungkar. Oleh sebab itu kalau ada orang tanya, Pak Ustaz, si fulan itu tak pernah tinggal salat, tapi masih rasuah, masih berzina, berjudi, minum arak, tapi salatnya tak pernah tinggal, Ustaz. Di mana letaknya kebenaran janji Allah? Ustaz jawab cara begini saja. Ada 2 kemungkinan. Kemungkinan pertama, subhanallah. Apa makna subhanallah? Maha suci Allah berbohong dengan janjinya. Kemungkinan pertama, Allah bohong dengan janjinya, subhanallah. Yang kedua, salatnya yang tak sempurna. Setuju tak kalau Ustaz katakan menuduh Allah berbohong, Maha suci Allah? Tak akan mungkin. Betul tak? Innallaha la yukhliful, Allah tak pernah mungkir janji. Nah, kalau begitu, yang menjadi penyebab salat tak tinggal tapi maksiat masih buat juga, menunjukkan salatnya yang tak sempurna. Barangkali, ya, wuduknya tak betul, tidak khusyuk, tidak tumakninah. Ada lihat tak video salat tarawih di Jawa? 23 rakaat 7 minit. 23 rakaat lengkap dengan witir sekali, 7 minit saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ustaz setelah melihat itu bercadang, tak ziarah kawasan itu, tak jumpa imamnya. Di mana letaknya hadis yang Nabi kata salatul musik? Tahu salatul musik?
Bukan salat sambil dengar muzik. Bukan. Nabi pernah tengok sahabat salat tak ada tumak ninah. Lalu Nabi katakan, tolong ikuti, salli wa anta lam tusalli. Salat balik sebab kamu tadi belum salat. Lalu diulang macam itu juga. Rukuk i'tidal tak ada tumak ninah. Salli wa anta lam tusalli. Macam itu juga. Sampai 3 kali dia surrender. Ya Rasulullah, tunjuki saya salat yang betul. Lalu Rasul kata, bila kamu sedang rukuk hendaklah tumak ninah. Apa makna tumak ninah? Berhenti sejenak, tenang. I'tidal tumak ninah, sujud tumak ninah, duduk antara sujud tumak ninah. Lalu ulama fiqh menamakan salat macam sahabat tadi itu salatul musi'. Musi' dari kata su' maknanya buruk. Salatul musi', salat orang yang buruk salatnya, yang tak betul salatnya. Itu kalau 2 rakaat. Allahu Akbar. 23 rakaat 7 minit. Kononnya alasannya karena macam itu dulu nenek moyang mereka ajar. Nah, inilah yang kita selalu sebut, Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah, bukan agama nenek moyang. Betul tak? Kalaulah nenek moyang yang jadi ukuran, itulah dia ukuran Abu Jahal, Abu Lahab. Muhammad, kami tidak akan dengar apa yang kamu ajar. Kami hanya ikut apa yang diajar oleh nenek moyang. Kan itu kata-kata Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal mempertikaikan atau tidak akhlak dan pribadi Rasulullah? Mempertikaikan atau tidak? Yang dipertikaikan apa? Ajarannya. Tolong ikuti. Jangan ikutilah, ini kata-kata Abu Jahal. Ya Muhammad, ya Muhammad, Allah, saya lupa pula. Baguslah lupa kata-kata Abu Jahal saja. Okey. Ya Muhammad, nusaddiquka walakin la nusaddiqu ma ji'ta bih. Wahai Muhammad, kami membenarkan engkau, tetapi kami tidak membenarkan ajaran yang engkau bawa. Betul tak? Nabi Muhammad dari kecil lagi akhlaknya mulia, tak pernah bohong. Itu sebabnya dari kecil lagi mendapat gelaran Muhammad Al-Amin. Dah sebati dah amanah dengan diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang mereka tolak itu ajaran yang baginda bawa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berbalik kepada kalaulah ada kemungkinan orang yang salat tapi masih lagi belum benci dengan perbuatan keji dan mungkar, sama ada Allah bohong dengan janjinya, Maha Suci Allah, atau salatnya yang tidak sempurna. Nah, bila kita bawa kepada bab puasa, janji Allah tak, bila kamu berpuasa kamu akan jadi insan yang bertakwa. Tapi andai kata Ramadan telah dilalui sampai 30-40 kali dah, tapi mengapa tak jadi takwa juga? Sama ada Allah bohong dengan janjinya, Maha Suci Allah, atau puasa kita yang belum sempurna. Betul tak? Yang lebih besar kemungkinan itu yang kedua, atau satu-satunya kemungkinan dari dua tadi, yang kedua. Cuma bila kita bawa kepada apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut, tolong ikuti, laisa siyamu minal akli wa syurbi wa innama siyamu minal laghwi war rafasi. Bukan yang dikatakan puasa itu sekedar menahan makan dan minum, tapi puasa yang sebenar-benar kata Nabi juga mesti meninggal lagha dan rafas. Lagha maknanya perbuatan yang sia-sia. Rafas iaitu kata-kata lucah, kesat dan lain-lain. Itu sebabnya bila kita bawa, mengapa yang disuruh itu orang beriman? Apa kata Nabi?
Orang beriman tidak boleh dipatuk 2 kali oleh ular dari lubang yang sama. Apa maksudnya? Bila dia telah kecundang sekali, tak boleh orang beriman kecundang untuk kedua kalinya. Taruhlah umpamanya kita berjalan di suatu kawasan yang ada lubang ular, lalu kita tak perasan dipatuk. Maknanya, betul tak patukan kali pertama itu membuat kita akan ingat selalu, sama ada untuk tidak lalu jalan itu, jalan lain, atau terpaksa jalan juga, betul tak kita akan berhati-hati untuk tidak dipatuk kali kedua? Boleh faham? Maknanya, orang-orang beriman dia senantiasa waspada, berhati-hati. Nah, hadirin dan hadirat, kita yang sudah umur 60 tahun, betul tak sudah 40 kali Ramadan berlalu? Mengapa saban tahun kecundang? Jangankan 40 kali, kali kedua pun tak boleh. Nah, ini yang jadi masalah kita. Kita berpuasa barangkali lidah masih tak berpuasa. Kita berpuasa barangkali telinga, mata tak berpuasa. Itu sebabnya bagus tak kalau kita jadikan Ramadan kali ini adalah Ramadan terbaik bagi kita dalam hidup kita. Apalagi bila kita kiaskan dengan sabda Nabi, tolong ikuti. Salli salatal muwaddi'. Lakukanlah salat yang kamu sedang lakukan itu seolah-olah itulah salat wida'. Apa makna wida'? Salat selamat tinggal. Hadirin dan hadirat, bila kita anggap sedang salat, itulah salat terakhir bagi kita, kesan positifnya kita akan lakukan salat itu sebaik mungkin, sesempurna mungkin. Betul tak? Seolah-olah bila habis salat kita mati. Nah, bila kita kiaskan, bila kita dapat Ramadan kali ini, betul tak tidak semua orang yang mendapat rezeki dapat Ramadan? Rezeki pertama tadi pada topik pertama, Jumaat salat yang 5, Jumaat ke Jumaat berikutnya, Ramadan ke Ramadan berikutnya. Dalam hadis lain pula, umrah ke umrah berikutnya adalah penghapus dosa in between. Ramadan yang lalu 11 bulan ini kita ada buat dosa. Begitu dapat Ramadan hari pertama, automatically segala dosa-dosa kecil yang terjadi di antara 11 bulan ini terhapus dengan sendirinya. Oleh sebab itu, bila dapat Ramadan, anggaplah Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi kita, supaya kita dapat melakukannya dengan sesempurna mungkin. Betul tak? Tidak ada jaminan kita boleh jumpa Ramadan akan datang. Jangankan Ramadan akan datang, hari ini kalau tak salah hari yang ke-7 ke 8? 8 dah. Masya Allah. Dah 8. Jangankan Ramadan akan datang, menghabiskan Ramadan tahun ini pun belum tentu. Betul tak? Berapa banyak yang meninggal, kadang-kadang dalam keadaan sehat. 2 hari yang lalu Ustaz dikejutkan berita kewafatan seseorang dari Indonesia, suami dari adik isteri Ustaz. Biras ke namanya? Ya. Beras kak istilah Piramli. Beras Ustaz ini masih muda lagi, tiap pagi jogging, makan cukup selected, meninggal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 2 hari yang lalu. Cuma kami tak dapat balik lah. Tak dapat balik karena pasport kami dah submit di kedutaan hari Sabtu pula. Tak boleh diambil. Ustaz akan pergi umrah minggu hadapan insya-Allah.
Kita doakan mudah-mudahan beliau mendapat tempat yang baik di sisi Allah Azza wa Jalla. Lihat tu, kita tak tahu bila kita akan mati. Oleh sebab itu bagus tak Ramadan kali ini kita anggap sebagai Ramadan terakhir bagi kita, supaya kita boleh buat sebaik mungkin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, Ustaz kira kita boleh berpindah kepada topik yang terakhir, iktikaf 10 Ramadan terakhir. Okey, tolong ikuti. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful ashral awakhir min Ramadana hatta yatawaffahu Allahu summa i'takafa azwajuhu min ba'di. Satu lagi hadis, an Safiyata radhiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'takifan fil masjid fil ashril awakhir min Ramadan fa ataituhu azuruhu lailan wa indahu azwajuh. Terjemahan hadis dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriktikaf pada 10 terakhir daripada bulan Ramadan hingga baginda diwafatkan oleh Allah. Kemudian diteruskan sunnah iktikaf sesudahnya oleh para isterinya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang kedua dari Safiyah radhiyallahu anha bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf di masjid pada 10 terakhir dari bulan Ramadan. Aku datang menziarahinya, kata Safiyah, pada waktu malam, dan di sisinya ada beberapa orang isterinya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maknanya wanita boleh iktikaf tak? Boleh. Ustaz baca sedikit mukaddimah. Iktikaf adalah salah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah dilupakan oleh kebanyakan umatnya. Lebih-lebih lagi iktikaf pada 10 terakhir daripada bulan Ramadan. Kalaulah madrasah Qiyamul Lail adalah sebuah madrasah umum untuk mendidik rohani atau tarbiyah ruhiyah orang-orang beriman di sepanjang tahun, maka madrasah iktikaf pada 10 terakhir bulan Ramadan adalah sebuah madrasah khusus sebagai ujian terakhir bagi setahun amalan orang-orang beriman, apalagi ia dilakukan bersama puasa pada siangnya dan qiyam, tarawih, witir dan tadarus pada malamnya. Makna iktikaf. Makna iktikaf ialah berada di dalam masjid dengan tujuan untuk mendekatkan diri taqarrub kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun iktikaf 10 terakhir bulan Ramadan ialah berdiam diri di dalam masjid bermula dari petang hari 20 Ramadan hingga ke malam atau pagi Idul Fitri dengan niat iktikaf dan tidak keluar dari masjid kecuali karena sebab-sebab yang dibolehkan seperti buang air, makan dan sebagainya. Okey, Ustaz jelas secara umum saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita tahu makna iktikaf berhenti dalam masjid dengan tujuan apa? Mendekatkan diri pada Allah. Nah, kerana iktikaf ini adalah ibadat, perlu niat tak? Tidak ada niat tak dapat pahala. Banyak orang masuk masjid tapi tidak niat iktikaf, salat ke mengaji ke, dapat pahala mengaji dan salat sunat tapi tidak dapat pahala iktikaf. Sekali lagi, iktikaf termasuk ibadat tak? Dan ibadat tidak diterima kecuali dengan niat. Hadirin dan hadirat,
Orang kafir bangun tidur sebelum pergi kerja mandi. Kita umat Islam bangun tidur mandi. Ada beza tak mandi umat Islam dengan mandi orang kafir? Ada beza tak? Mandi orang Islam dapat pahala bila dia mandi, umpamanya untuk mandi salat Jumaat, mandi junub, dia basuh tangan, muka, niat uduk. Kan orang-orang kafir mirip-mirip macam itu juga. Nah, kalau begitu, apa kegunaan? Ada berapa kegunaan niat? Jawabnya 2. Ustaz ulang. Bila ditanya apa kegunaan niat? Pertama, untuk membezakan mana yang ibadat, mana yang adat. Apa mana adat? Kebiasaan. Sebelum pergi kerja kan mandi dulu. Itu adat. Tetapi barulah bernilai ibadat awak punya mandi itu bila ada niat. Aku nak mandi dululah, nanti dari pejabat langsung ke masjid untuk salat Jumaat. Dapat tak pahala? Atau malamnya dia bergaul suami isteri, akhirnya dia mandi dengan niat mandi junub. Mandi junub sah tak tanpa niat? Mesti niat. Itu untuk membezakan antara apa tadi? Adat dengan ibadat. Nah, kegunaan yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat lain. Kita lihat orang masuk masjid salat 2 rakaat. Setelah salat fardu dia salat lagi 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Untuk membezakan itu qabliyah subuh ke? Untuk membezakan itu tahiyatul masjid ke? Untuk membezakan itu salat hajat ke? Salat taubat ke? Betul tak semuanya 2 rakaat belaka? Pembezanya apa? Niat. Begitu juga pada hari Isnin seseorang puasa selain Ramadan, maksud Ustaz. Ada tak kemungkinan dia sedang berpuasa nazar? Ada tak kemungkinan dia sedang berpuasa sunat Isnin? Ada tak kemungkinan dia sedang berpuasa kafarat? Pembeza itu semua adalah, ada berapa kegunaan niat tadi? 2. Pertama, untuk membezakan antara adat dengan ibadat. Yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Orang naik haji, ada barangkali naik haji atau umrahnya umrah nazar, ada umrah sunat. Begitu juga tawaf. Tawaf, ada tak kemungkinan tawaf itu tawaf tahiyatul masjid? Betul tak? Untuk Masjidil Haram kan tidak ada salat sunat tahiyatul masjid. Tahiyatul masjidnya adalah tawaf. Ada tak kemungkinan itu adalah tawaf nazar? Adapun sa'i, ada tak kemungkinan sa'i nazar? Ada tak kemungkinan itu adalah sa'inya tahiyatul masjid? Tak ada. Oh, jangan. Sa'i ada 2 kemungkinan saja. Kalau tak sa'i haji, haji umrah. Namanya sa'i sunat, tak ada. Tak ada. Beza tak dengan tawaf? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuma syarat kedua, iktikaf mesti dalam masjid. Paling kurang surau. Paling kurang pula. Dah shortcut. Short form. Surau ini musalla di taman-taman kita kan tidak ada Jumaat. Tetapi sudah boleh bila surau itu dilakukan salat berjamaah secara rutin 5 waktu. Oleh sebab itu bila ada pejabat kita, bahagian itu kita khaskan untuk salat zuhur dan asar,
Tapi kan tidak ada maghrib, isyak dan subuh, tak boleh iktikaf. Iktikaf minima tempat itu ada salat berjamaah rutin 5 waktu, walaupun hanya beberapa orang, dah boleh. Walaupun kata Imam Asy-Syafi'i, yang lebih afdal adalah iktikaf di masjid yang ada Jumaat, sehingga kita tak perlu lagi keluar untuk salat Jumaat. Adapun tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong beri perhatian. Tidak ada iktikaf kecuali di dalam 3 masjid. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Macam mana kita memahami terhadap hadis sahih ini? Para ulama berbeza pendapat. Tidak boleh iktikaf selain 3 masjid, walau masjid negeri. Berdasarkan hadis itu, tidak ada iktikaf kecuali pada 3 masjid. Masjid apa tadi? Masjid Haram di mana? Masjid Nabawi di Masjid Al-Aqsa di Palestin. Syekh Nasaruddin Albani, pakar hadis, kata tidak ada iktikaf selain masjid itu. Mufti Arab Saudi Syekh Abdul Aziz bin Baz, pernah dengar? Allah yarham, kata boleh, sebab hadis itu hanya menyangkut, tolong ikuti, afdaliyah. Hadis itu memberi gambaran mana yang lebih afdal. Betul tak? Tidak ada yang boleh mengatasi afdal, kelebihan, keistimewaan 3 masjid itu. Nilainya mesti besar. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua ini, sebab semua imam mazhab yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, berpendapat boleh kita salat bukan saja di dalam masjid yang ada Jumaat, selain masjid 3, malah yang surau pun boleh. Begitu pandangan Imam Asy-Syafi'i. Hadirin dan hadirat, memahami hadis ni ada 2 cara. Ustaz pernah sebut, memahami hadis ada berapa cara? 2 cara. Yang pertama berdasarkan teks, yang kedua berdasarkan konteks. Sehingga ada istilah tekstual dan kontekstual. Perbezaan ini pernah terjadi di zaman Rasul. Habis zuhur kan Nabi suruh beberapa sahabatnya pergi ke Bani Quraizah, perkampungan Yahudi namanya Bani Quraizah. Apa pesan Nabi? Kamu jangan salat asar kecuali bila dah sampai. Kan arahan Nabi begitu clear. Tetapi sahabat berbeza pendapat dalam memahaminya. Pertengahan jalan belum sampai lagi dah masuk waktu asar. Sebahagian sahabat memahami kita kena salat. Sebahagian sahabat yang lain enggan salat, sebab Nabi kata jangan salat kecuali bila dah sampai. Yang enggan salat, mereka memahami secara tekstual, teks hadis. Betul tak teks hadis mengatakan jangan salat kecuali bila dah sampai di sana maghrib ke isyak baru salat asar. Itu maknanya memahami secara konteks pula memahaminya. Nabi seolah-olah menyuruh kita jalan cepat, hendaknya sampai sana masuk asar. Nah, diikuti pula dengan pemahaman yang lain. Kan ada hadis Nabi menyebut amalan yang paling afdal ialah salat pada awal waktu. Betul tak? Nabi juga sebut permukaan bumi semua boleh untuk sujud. Betul tak? Jadi dikombinkan pemahamannya, itu namanya konteks. Sebahagiannya enggan salat. Ringkasnya, ketika balik mengadu pada Nabi tentang perbalahan mereka, jawab Nabi senang saja, dua-dua betul. Ini yang Ustaz selalu sebut. Ustaz-ustaz yang suka melaga-lagakan pendapat ini macam tak faham perkara ini. Betul tak?
Biarlah dia memahami cara itu, kita memahami cara itu. Bagus tak bila kita bertolak ansur, berlapang dada? Nah, dalam hal ini Syekh Nasaruddin terlalu tekstual. Tidak boleh i'tikaf kecuali 3 masjid. Syekh Abdul Aziz bin Bas, Mufti Arab Saudi, mantan, Allah yarham, dia memahami lebih luas. Betul tak orang yang tidak pernah pergi ke Mekah maknanya tak ada harapan untuk i'tikaf? Apalagi ke Masjid Al-Aqsa. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua ni. Boleh. Cuma hadirin dan hadirat, kalau tadi dilakukan oleh Nabi 20 malam 21 bulan masuk, tak keluar-keluar bila dah sampai pagi raya. Itu yang sempurnanya. Cuma kata para ulama fiqh, coba perhatikan, kita boleh puasa, kita boleh i'tikaf sehari. I'tikaf sehari ini ialah masuk before maghrib, sebelum buka. Keluar esok setelah berbuka, sehari. Boleh juga i'tikaf setengah hari, masuk before maghrib, keluar after subuh. Itu namanya setengah hari. Malah hadirin dan hadirat, kata ulama fiqh, seseorang boleh i'tikaf walau dalam 5 minit, asal niat. I'tikaf kan maknanya menetap dalam masjid untuk masa seketika dengan niat. Oleh sebab itu, apabila kita balik kampung, di kawasan tertentu kita singgah masjid. Kalau singgah masjid hanya untuk buang air, lalu masuk masjid rehat, dia hanya dapat itu kalau tak ada niat i'tikaf. Dia buang air, masuk masjid walaupun untuk rehat, tapi dia niat i'tikaf. Sengaja aku i'tikaf dalam masjid ini selama aku berada di dalamnya karena Allah Ta'ala. Dalam hati cukup tak? Tak perlulah nawaitul i'tikaf. Nah, tak payah. Sebagaimana ramai-ramai kita dengar, kalau dulu-dululah habis tarawih dan witir, nawaitu sauma ghadin an adai. Kata para ulama fiqh, tolong ikuti, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati. Tempat niat adalah hati. Yang Nabi pernah lafazkan niat beliau hanya sempena haji dan umrah sahaja. Macam Ustaz nanti bila dah sampai di kawasan Ya Lamlam, nawaitul labbaik Allahumma labbaik labbaika umratan. Aku datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Aku menyengaja untuk pergi umrah. Begitu cara niatnya Rasul. Bukan nawaitul umrah, bukan itu. Labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjan. 2 ibadat ini saja yang Nabi pernah lafazkan ketika beribadat. Salat tak perlu usalli fardaz zuhri, salat mandi hadas besar, nawaitu rafa'al hadatsil akbar. Ustaz hafal juga, sebab dulu pun macam itu juga dulu. Dah belajar, rasanya tak perlulah. Jelasan. Ya, Datuk. Itu niat aku sembahyang Jumaat. Okey. Apa nak masuk tu niat dengan i'tikaf sekali. I'tikaf dia niat bersendirian. Ialah berlain kan. Kalau niat kita untuk salat Jumaat, baguslah. I'tikaf ini dia satu ibadat yang berasingan. Oleh sebab itu, begitu masuk, selain doa, masuk masjid kan ada Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Lalu dalam hati, sengaja aku i'tikaf dalam masjid ini selama aku berada di dalamnya. Baru dapat niat i'tikaf, baru dapat ibadat i'tikaf. Plus lah maksudnya, plus. Gitu. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah, ketika i'tikaf tidak ada larangan untuk keluar bila ada hajat. Bila ada hajat seperti buang air, nak makan, umpamanya di koridor masjid, boleh. Dan bila ada hajat,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didatangi oleh Zainab ketika beliau sedang etikaf. Zainab hanya datang minta Rasul bawa beliau pergi ke pasar untuk belanja barang dapur. Lalu Nabi keluar, bawa sampai di rumah, Nabi masuk balik dan renew, perbaharui niat etikaf lain. Boleh tak? Boleh. Jangan kata isteri datang, menyibuk sajalah, kamu pergi sendirilah, nanti batal etikaf aku. Ini suami yang bahlul. Bahlul dalam urusan agama, maksud Ustaz, dalam urusan agama tak faham, padahal dia boleh tak Rasulullah buat macam itu. Tolong ikuti untuk mengakhiri sesi kita pagi ini. Aisyah radhiyallahu anhu berkata, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ushra al-awakhir ahya al-layali wa iqaza ahlahu wa shadda mi'zarah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila masuk saja 10 Ramadan terakhir, ahyal layali, beliau hidupkan malam-malamnya, wa iqaza ahlahu, beliau bangkitkan ahli keluarganya, bukan ibadat sendirian, ahli keluarga diikut sertakan, wa shadda mi'zarah, dan baginda cerut ikatan kainnya, iaitu kiasan, tidak lagi bergaul suami isteri, karena fokus pada ibadat sahaja. Kalau boleh tahun ini kita buat macam itu, dan tolong doakan ustaz dan isteri selamat etikaf di Masjidil Haram Makkah. Mudah-mudahan dapat umrah yang mabrurah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, ustaz bawa bukan tabung ini, hanya hendak kolek kalau ada yang sudah siap untuk dimasukkan yang ustaz edarkan minggu lalu, dan kalau tak sempat pun boleh tak dimasuk saja dalam akaun, dan tak perlu ada yang tanya, ustaz perlu kami kirim ke apa nama-nama itu yang mustahak. Sebenarnya niat kita, betul tak? Adapun dikirim borang ini hanya untuk catatan ustaz sajalah, itu saja, dan itu tak mustahak sangat. Kita rehat sejenak. Sekali lagi ustaz ingin beritahu, ini kelas terakhir dan kita masuk. Tadi ada cadangan minggu terakhir bulan Julai, tapi ustaz kata lebih memudahkan, baguslah kita mula awal bulan saja. Apalagi dia melibatkan bayaran untuk sewa semuanya. Baik, kita masuk 1 Ogos, kebetulan hari Isnin. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.